Hocam, Şirinevler'den 2 transporter araçla 20 kişilik bir grup olarak sohbetinde bulunduk dün akşam. Bu geçen hafta geldi. 2 tane transporter atlamışlar bunlar. Şirinevler'den gelmişler. Gelirken mahallede kalabalığı gören gençler kavga mı var gelelim abi dediler. Şimdi bunlar kalabalık geliyor ya bir yere. Gençler de heyecanlı abi al bizi de kavga mı var falan diyorlar. Yok kardeşim sohbete gidiyoruz deyince hepsi kaçıştılar. Sübhanallah ya şu gençlerin durumuna bak ya. Kavga desen hepsi gelecek. Ölmeye gelecekler. Ama bu kardeşler ne diyor? Yok ya sohbete gidiyoruz deyince bunlar hemen korkuyor. Sohbet mi ya beynimizi yıkamasınlar falan. Kardeşim kavgaya gittin mi ya gözün çıkar ya parmağın kopar. Ya bir tarafın kesilir. Bela başına bela gelecek. Başka bir şey olmayacak. Sohbete geldiğin zamansa şeytanının gözü çıkar. Şeytanının saçı kesilir. Şeytanına bıçak atarsın. Bunu istemiyor musun ya? Bu dünyada biz Müslümanların en büyük düşmanı kim? Şeytandır. Tek gayesi var bizi kafir olarak ahirete götürmek. Sohbete geldiğin zaman ilim öğrendiğin için silahlanmış olursun. Mücehhez olursun. İlim demek silah demektir. İstemez misin kuvvetli olmayı şeytanına karşı? Yok ben ona itaat etmeyi seviyorum hocam. Kardeş diyor ki ya hocam dediğim ki diyor sohbete gideceğiz. Hepsi kaçışmaya başladı diyor. Sanki öcü görmüşler gibi. Yok kardeşim sohbete gidiyoruz deyince hepsi kaçıştılar. Kavgaya deyince koşuşuyor. Allah'a deyince sıvışıyor günümüzün gençliği. Onlara da uzanacak bir elimiz inşallah diye bu kardeşimize mesaj gönderdim. İnşallah bir gün o kaçışan kardeşler var ya o beyinleri doldurulmuş. 100 yıldan beri İslam kötülendi. Hocalar kötülendi. Alimler kötülendi. İskilipli Atıf Hoca gibi bir vatansevere ne dediler? Vatan haini dediler. Adamı asmaların tek sebebi ne? Sarığımı çıkartmam, senin İngiliz şapkanı takmam. Bu. Ya bu suç olur mu ya? Böyle bir suç olur mu? Bak olayı size yakınlaştıracağım. Yarın reisi cumhur bir kanun çıkarttı. Dedi ki sarık takmayan bütün halkımı asacağım. Bir kanun çıkarttı reisi cumhur. Bu zulüm değil miydi kardeşler? Kardeşim sen nasıl beni zorlarsın ya? Ben ister takarım ister takmam. Sonra İslamiyet'te sarık farz değil ki. Sünnettir. Yaparsan faziletin artar. Sen nasıl beni zorlarsın? Takmazsan keserim, asarım. Dersen ne olur? Zulüm olur. Bu millete, bu solcular sadece sarıkları çıkartmadıkları ve şapka takmadıkları için asma yaptılar. Öldürdüler. Binlerce insan öldü. Kayıtların bir kısmı hala gizleniyor. İnşallah bir gün şu kayıtların tamamını açarlar da kimler öldürülmüş hepsini bir görürüz. İnşallah. Ama ayıplarını gizlemek için ne yaptılar? Ya öldürdük ama onların hepsi vatan hainiydi. İslam'ı anlatıyor, bir kuruş para almıyor. Kanun çıkmadan yıllar önce yazdığı bir kitaptan dolayı, bir risaleden dolayı asılıyor. Bu mu vatan haini? Vatan haini olan adam ülkeden kaçmaz mı? Vatan haini Amerika'daki adam. Ülkeden kaçmış. Niye ülkesine gelemiyor? Bu adamlar ülkeden kaçmıyor. Bunlar mı vatan haini? Ben öleceksem diyor burada ölü. Savunmasını yırtıyor İskilipli Atıf Hoca. Son savunmasını istiyorlar. Savunmasını yırtıyor. Gece rüyamda Muhammed Aleyhisselam'ı gördüm. Bana kavuşmak dururken ne savunmasıyla uğraşıyorsun diyor. Ne savunması? Savunmasını yırtıyor. Sabahleyin de zaten asıyorlar. Onu asan zalim adam da 1-2 yıl içinde çıldırıyor zaten. Deliler hastanesine kaldırılıyor ve ölüyor. Azabı bol olsun. Amin. Amin. Azabı bol olsun o mahkeme reisi.